Вперёд, ноги оттоптал, блин. Да, я чуть не Костя. Костя. Отвезли в концлагерь, где они их забирали. А чё они все? А чё они все? Ну, они умирали. Их не кормили. А с этим что? Умирали. Не выпадение. Мне кажется, дети ничего не понимают. Ничего, это мелкие, ничего не Костя.